Dieu faisait sa lanwit la, parmi bann kiksoz ki nou demande, se kwa? Wallah, tou dibien ki ena, ekrir li pou mwa, e tou lemal ki ena, protez mwa. Ki fer? Ibn Abbas, radiyallahu anhu, kan explik nou Laylatul Qadr, li dir, se dan sa lanwit la ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, tann bien kan li presiz sa, entel pou fer hajj, entel pa pou fer hajj, entel pou fer hajj, entel pa pou fer hajj. Se koumsa sa. Lamwinn detay ki pou pase dan nou lavi, se dan sa lanwit la ki pou pase. Ou non kapav vinn sorti dan ICC. Ou kapav vinn gagn let, ou kapav vinn al Reunion, si dan Laylatul Qadr Allah pa desid pou rann enn sel, ou pa pou gagn rapat sa la. Ou non kapav pa'nn sorti, ou pa'nn gagn let, si dan sa lanwit la ou res plore avek sa Rab la. Wallah, zame mo met lipie dan Arafat. Fer mwa res li omwin, ser frer e ser, si sa Rab la aksepte sa dua la. Pena personn kapav rann ou dan Arafat. Se dan sa lanwit la ki nou ena tou dan nou lavi la, wi, non? Ki reste? Res sa zefor la. Res zis sa zefor la. Se dan sa lanwit la ki pou determinn tou. O pli pir ki kapav ariv nou, sa ki nou trouv pa bon. Mo mor, mo mor pa lane la. Abe, sa lanwit la, desid tou la. Ayo, pa koz sa, me ki pou koze? Ki ou pe koze? Non, abe, pa'nn fini ekrir, sa ki'nn ekrir dan vant nou mama, anz la ekrir 40 an, 50 an, sa si li gard bon relasion familial. Me 20 an, si li kontign fer so bann nimero lor motosiklet, li egzazere, li roul vit. 25 an, si li kontign roul. Anz la ekrir sa, li, wi. Si ena enn zour, inshallah, nou fer leson lor destin, san konte ki, alhamdulillah, ena nou leson lor destin, ou gagn li lor YouTube, al get li, ladan nou explik li, Laylatul Qadr se kwa? Se Allah ki deside sa ki pou mor la. Ser frer e ser, li desid pou mor sa lanwit la. Dan sa lanwit la. E nou, nou ankor pe koze sa lanwit la. Sa Rab la desid tou. Me si dan sa moman ki li pe deside la, ou pe plor avek li, Wallah, si li ekrir pou mor sa lane la, Wallah. Wallah, fer mwa mor ki mo pa rat mo dernie namaz an jama. Fer mwa mor ki to pardonn mwa. Fer mwa mor ki mo pe fer enn bon aksion. Fer mwa mor an etan ki to pe satisfe avek mwa. Mo pe res demann li sa, ser frer, li pe al desid sa pou mwa la. Dan moman ki li pe desid pou mwa, mo pe dimann li sa laba. Allah pa bizin nanye avek nou, ser. Li pa bizin nanye. Me selman zis mazinn sa hadith la. Li onte kan so serviter inn lev lame pou demann li. Sa lame la vinn sa. Zis mazinn sa, gete si pa ou tini lame la oubien ou plore aster. Li onte kan serviter la inn lev sa lame la la, pou li retourn sa lame la vinn. Ki reste, ser frer? Res sa zefor la pou fer. Res sa zefor la. Tou sa ki ou pe roule la la, ou ena hadis la, nou ta fer. Se ou ki deside.